Y a les files del Español marxa Matursal 21, Guerra.